Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir tók tímabundið við embætti dómsmálaráðherra í dag. Hún gegnir því samhliða embætti iðnaðar, nýsköpunar og ferðamálaráðherra. Forsætisráðherra segir mikilvægast að leiða þetta mál til lykta til að eyða óvissu. Breska þingið samþykkti í dag að sækja frestun á útgöngu úr Evrópusambandinu. Tillaga bresku stjórnarinnar frestun til júní loka var samþykkt nú á 7. tímanum með miklum meirihluta. Það er 66% dýrara að reka heimili á Íslandi en í Evrópusambandinu. Matvöruverð hér verður alltaf hátt á meðan lífskjör eru svona góð, segir dósent í viðskiptafræði. Nokkra daga getur tekið að rannsaka flugrita úr vél Ethiopian Airlines sem hrapaði á sunnudag, allar Boeing 737 Max. Farþegaþotur í heiminum hafa nú verið kyrrsettar. Ungmenni yfir 100 löndum ætla að skrópa í skóla og mótmæla aðgerðaleysi í loftslagsmálum á morgun. Íslensk ungmenni koma saman í kvöld til að útbúa skilti fyrir morgundaginn. Gott kvöld. Nýr dómsmálaráðherra var settur í embætti á ríkisráðsfundi á Bessastöðum í dag. Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir tekur tímabundið við. Hún gegnir einnig áfram embætti iðnaðar, nýsköpunar og ferðamálaráðherra. Sigríður Andersen sem lét af embætti dómsmálaráðherra í dag segir ekki hægt að svekkja sig á málinu, svona sé pólitíkin. Dagurinn byrjaði snemma í stjórnarráðinu þar sem ríkisstjórnin fundaði í 3 tíma. Á dagskrá voru hins vegar hefðbundin mál líkt og fjármálaáætlun og frumvarp frá sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Þórdís Kolbrún, ferðamála, iðnaðar og nýsköpunarráðherra, gat þá ekki svara því hver yrði nýr dómsmálaráðherra. Það er ekkert að þessu ennþá orðið ljóst og við eigum eftir að eiga samtal í þingflokknum og þetta er út í höndum formannsins. Þannig að það allavega er ekki margir klukktímar í að þetta skýrist allt saman. Að ríkisstjórnarfundi loknum boðaði Bjarni Benediktsson til þingflokksfundar hjá Sjálfstæðisflokknum þar sem hann bar upp tillögu sína nýjan dómsmálaráðherra. Bjarni, er búið að ákveða hver verður næsti dómsmálaráðherra? Já, við höfum ákveðið að tímabundið taki Þórdís Kolbrún við ráðherraembættinu ásamt með öðrum störfum, sem sagt hún situr áfram í því ráðuneyti sem hún gegnir í dag. Bjarni talaði að Þórdís myndi sitja í nokkrar vikur og meðan unnið væri að málinu á farsalan hátt. Leiðin lá svo á ríkisráðsfund á Bessastöðum þar sem Sigríður Andersen baðst að lausnar frá embætti dómsmálaráðherra og Þórdís Kolbrún tók formlega við því. Í bæði hugum og hjörtum okkar stjórnmálamannanna þá er þetta nú bara það sem að við búumst við á hverjum degi. Þetta er ekki erfitt, þetta er bara stjórnmál, svona er pólitíkin. Og menn þurfa að vera á hverjum tíma viðbúnir því að hlutinni breytist. Sigríður segir að þingstörf sín meðal annars nefndarseta muni ráðast í næstu viku. Þórdís Kolbrún sagði ljóst að stór verkefni væri framundan og hún sé þakklát fyrir það traust sem henni sé sýnt. Hún gat ekki svara því hvað tæki við að þessari tímabundnu skipun lokinni. Já, þetta er eins og ég segi auðvitað ekki hugsa til lengri tíma. Það verður að koma í ljós hvað það verður nákvæmlega langur tími. Þetta eru þetta 2 starfandi ráðuneyti með fullt af góðu starfsfólki og ég umkring góðu fólki sömuleiðis. Þannig að ég treysti mér alveg í það að halda utan þessi verkefni svona á næstunni. En þess vegna líka er þetta hugsa tímabundið. Þetta eru þetta fullt starf og eins og formaðurinn nefndi að þetta hefur þetta gerst allt saman mjög hratt. Og það er alltaf gott að ná svona aðeins að draga bara andan og heyra í þingflokknum, þingmönnum, við eigum það samtal saman. Og það tekur við núna, þannig að ég veit ekki nákvæmlega hver næstu skref verða eða hvenær. Formenn ríkisstjórnarflokkana segjast ánægðir með þessar vendingar. Þau beri fullt traust til Þórdísar Kolbrúnar þrátt fyrir að framundan séu stór og mikil verkefni. Sjálfur hefur nú prófað að vera í 2 ráðuneytum. Ég veit að það er mikil vinna, en ég veit að Þórdís klára sig af því. Hefur eitthvað komið til álita að reifa til milli ráðuneyta? Nei, ég held að Þórdís muni bara valda þessu verkefni vel eins og öðrum þeim verkefni sem hún hefur haldið utanum og held að þetta verði bara farsæl ráðstöfun. Bjarni og Þórdís tala að þetta sé tímabundið, jafnvel nokkrar vikur, ert þú sátt við það? Að sjálfsögðu, það er bara fullkomlega eðlilegt ef sjálfstæðisflokkurinn vill nýta tíma núna til að fyrir einhverja frekari uppstokkun, það er bara fullkomlega eðlilegt við þeirra hendum. Nei, hún treysti sér vel í þetta verkefni og ég treysti henni og við og þetta mun fara bara mjög vel. Ég held að við munum bara leysa þetta. Og hef enga trú á öðru en að það gerum við farsalega.
það sem skiptir mestu máli er núna bara að vinna hratt og örugglega að því verkefni og ég veit að ég mun eiga gott samstarfi nýjan dómsmálaráðherra það. Stóra máli er að það þarf að leiða þetta mál til lykta til að eyða þessari óvissu. Já, og við erum hér stöndnir á Alþingi með þrjá þingmenn stjórnarandstöðunnar. Já, Logi, segir mig kannski fyrst nú stutt síðan að innanríkisráðuneytinu var skipt upp og dómsmálaráðuneyti gert að sér ráðuneyti. Hvernig líst þér á að Þórdís Kolbrún taki við þessu ráðuneyti með því sem hún stýri nú þegar? Já, hún er hæf stjórnmálakona og ég óska henni velfarnaðar. En þetta er töluvert mikið verkefni þegar að milli dómstigið er í uppnámi. Hún sinnir ferðamálum sem er á krossgötum og nýsköpun sem er okkar sóknarfæri til framtíðar. Ég hefði haldið að það veri æri verkefni en ég vona að hún beri gæfi til þess að leita til sérfræðinga og okkar færustu manna og kvenna til þess að hjálpa sér við þetta flókna verkefni. Þórhildur, já, nú kemur það í hlut Þórdís og Kolbrúnar að já, greiður þessu landsréttamáli með við tíðindi dagsins, já, hvernig líst þér á stöðuna? Tja, réttaríki stendur vissulega á krossgötum, mér sýnist Katrín hafa tekið þetta mál svolítið í fangið líka eftir að sjálfstæðisflokknum mistókst herfilega að koma á öðru dómstigi í landinu. Þórdís er lögfræðimenntuð, hefur reynslu úr dómsmálaráðuneytinu og ég held hún valdi þess alveg en á sama tíma hlýt ég að taka undir með Loga. Þetta eru ærin verkefni sem við stöndum frammi fyrir, verkföll líka í ferðaþjónustu og annað er svona fyrirhuguð. Þannig að þetta er svolítið stór pakki, þetta er boða sem tímabundið, þannig að ég hlýt að vona að tímabundið þýðir bara örfáar vikur og meðan að sjálfstæðisflokkurinn er að ákveða sig hver verður nýr ferðamálaráðherra. Sigmundur Davíð, ja, hefur þú viljað gera þetta einhvern veginn öðruvísi? Já, ég vil að gera ýmislegt öðruvísi. Til dæmis talið það æskilegt að ríkisstjórnin öll segði af sér, ekki út af þessum máli, heldur ýmsum öðrum málum. En nú liggur þetta fyrir og það liggur fyrir líka, sem að hlýtur að gera pólitíkina dálítið flóknari, að einum stjórnarflokki hefur tekist að knýja annan stjórnarflokk til þess að láta ráðherra á sínum röðum víkja. Og það getur valla boðað gott fyrir stjórnarsamstarfið. Á sama tíma þá er þessi mikla óvissa mörg stór mál og nú til bráðabirða er þetta mikilvæg ráðuneyti, svona kannski hliðarráðuneyti, þó að ég efist ekki að nýr ráðherrann muni gera þetta allt vel. Við erum búin að sjá landbúnaðarráðuneytið, fara hún í skuffu í atvinnuvegaráðuneytinu. Sjálfstæðisflokkurinn lagði mikla áherslu á að dómsmálaráðuneytið yrði aftur sjálfstætt ráðuneyti og vonandi tekst að byggja það upp og gera það öflugu ráðuneyti aftur því að það veitir ekkert að því. Já, þetta sögðu þingmenn stjórnarandstöðunnar, þeir eru svona nokkuð sáttir við Þórdísi Kolbrúnu í bili að minnsta kosti. Takk fyrir þetta, Lára Ómarsdóttir. Við hefum ekki satt skilið við þetta mál því að hingað er komin Eiríkur Bergmann. Sko, hvað má lesa út úr þeirri ákvörðun að láta ráðherra með stórt og viðamikið ráðuneyti taka líka yfir dómsmálin? Já, ég hugsa að sjálfstæðisflokknum hafi bara ekki gefist ráðrúm til þess að finna varalegri nausn í bíli. Er það ósanngjörn krafa að ætlast til þess að menn hérna, séu einhvern veginn undir það búnir og geti tekið skjótar ákvarðanir? Sko, íslensk stjórnsýsla er nú ekki alveg þannig að menn sko teikna upp allar mögulegar sviðsmyndir. Við erum bara einfaldlega ekkert komin á þann stað. Kannski hefði mátt undirbúa þetta eitthvað betur og forsætisráðherra sagði í dag að ríkisstjórnin hefði ekki verið undirbúin undir þessa niðurstöðu en staðan er bara svona og það er svo sem ekkit óvanalegt að ráðherra gegni mörgum ráðuneytum í einu. Uh-huh. Það, sko, Steingrímur J. Sigfússon var í þrígang með mörg ráðuneyti í einu, tvö eða fleiri. Þorsteinn Pálsson var eiginlega allan 10. áratuginn bæði sjávarútvegsráðherra og dóms- og kirkjumálaráðherra þannig að það er í sjálfur engin... sér ekkert óvanalegt. Nei, en hafði það engin áhrif á bæði starfsemina og hérna, frumvarpagerð og slíkt? Það fyrir bara allt eftir hvernig það er síðan stutt bæði inn í ráðuneytunum og með pólitískri aðstoð og svo framvegis. Ráðuneytin eru mjög misstór að umfangi og að verkefnum og það segir í sjálfu sér ekki neitt það að sko verkefnanum sé eitthvað versint þó svo að það sé ekki sérstakur ráðherra yfir ráðuneytinu. Hins vegar er ljóst á ummælum allra forystumannanna að þetta á að vera tímabundin ráðstöfun og það kemur líklega nýr ráðherra inn í ríkisstjórnina á næstu vikum og líklega áður heldur en að Sigríður Andersen geti gert sér vonir að fá aftur ráðherrastól. Já, þér finnst þetta ekki vera vísbending að Þórdís eigi að vera þarna, hafa hérna, vera ráðherra þarna, þanga til að
Sigríður geti komið tilbaka. Þú lest það ekki út úr þessu. Sko, nú erum við að hafa þann fyrirvara á og ég veit þetta ekki um Nei, það. Nei, en við erum náttúrulega bara að velta þessu fyrir okkur, spáum hérna, spilinni, svo án já, allrar ábyrðar. Akkurat, en mér sko ummæli forystumannan að benda ekki til þess að fráfarandi dómsmálaráðherra eða fyrrverandi dómsmálaráðherra núna geti komið á svo stuttum tíma. Það er talað að þessi ráðstöfun er að vara í vikur en málefnið sem að er tilefni afsagnarinnar það mun taka mánuði og bara út frá því lesmaður að það komi inn annar ráðherra. Bara östutt og þá meina ég östutt í hérna lokin. Markar þetta einhver tímamót í íslensku stjórnmálum að núna sé annar ráðherra að víkja og ekki svo löngum tíma? Já, ég held það og vonandi erum við að komast á þann stað með okkar stjórnmála menningu að menn geta vikið ráðherrastóli og eigið endurkomið auðið. Það hafa verið 9 afsagnir í Íslands sögunni og 5 af þessu 9 hafa verið á seinustu 10 árum. Þannig að það eru auðvitað töluverð eðlisbreyting á íslenskum stjórnmálum, áður hengum menn og ráðherrastóli með svo 100 roði, en það er kannski breytast. Kæra þakki fyrir komuna, Eiríkur Bergmann. En enn óljóst hvernig leist verður úr vanda landsréttar. Lagaprófessor segir að ekki sé hægt að víkja dómurunum 4 úr embætti. Stjórnarskráin setji ramma sem verði að halda í þessu máli. Dómur Mannréttindadómstóls Evrópu hefur óneitanlega sett starf landsréttar í uppnám. Dómurinn tók sér á þriðjudag 3 daga til að íhuga stöðuna og því verða ekki fleiri dómar kveðnir upp í vikunni. Björn Bergson, skrifstofustjóri réttarins, segir að ákvörðunum framhaldið verði tekin á morgun. Engin dómari hafi beðist lausnar. Lagaprófessor segir að þeir 4 sem dómsmálaráðherra skipaði í andstöðu við niðurstöðu hæfnisnefndar geti ekki haldið áfram að dæma í málum. Dómarar eru æviráðnir og því ekki hægt að setja þá af nema með dómi og þá þarf að líta til þess hvaða aðstæður eru til þess að víkja þeim frá. Þessi málsatvik er í mínum huga enga megin ástæða fyrir því að það sé hægt að víkja þeim úr embætti með dómi. Skilyrði laganna fráveitingu með dómi er ekki einu sinni uppfyllt. Og þá er spurningin, ef það er ekki hægt að víkja þeim í raun, fara á með dómi, þá finnst mér ekki vera betur farið af stað að víkja þeim úr embætti með lögum. Ég held að það sé ekki góð hugmynd og tilliti. En hvernig er þá hægt að víkja þeim frá? Í mínum huga er ekki hægt að víkja þeim frá. Það er bara þannig. Og það, nýja nema við þetta við breytum stjórnarskránni, við getum kannski haft það í huga og meiri segja að það er erfitt, því að það er þá afturvirkt gagnvart þessum dómurum. Stjórnarskráin setur þennan ramma sem við verðum að fylgja og ég held að hann verði að halda í þessu máli. Þá er ekki skýrt hvaða áhrif dómurinn hefur á stöðu hinna 11 dómaranna, að mati Bjargar. Dómurunum er ekki skýrt að segja af sér. Hún segir að hægt sé að setja þá í leyfi, en embættismenn mega aðeins fara í leyfi tímabundið. Fari svo að ríkið skjóti dómnum upp til yfirdeildar, getur það tekið 1.5 til 2 ár. Hvernig er hægt að tryggja framtíð landsréttar í ljósi þessar stöðu? Ég tel bara landsréttu verði að starfa áfram með þessum 11 dómurum og grípa til þessara úrræða þegar að 4 dómara vantar til þess að dæma í málin og huga því hvort að megi setja tímabundu og hugsanlega breyta lögum til að fjölga dómurum. Og Sigríður, þið ætlaði að halda áfram að fjalla um þessi mál að sjálfsögðu í Kastljósinu í kvöld? Já, það er þriðji landsrétti í dag og Þórdís Kolbrún og Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra, þær eru að gera sig klárar fyrir Kastljós og við ræðum öll þessi mál. Já, við missum ekki af því að sjálfsögðu, en við ætlum að snúa okkur öðru og fara út í heim því útgöngu Breta úr Evrópusambandinu verður að líkindum frestað eftir að þingmenn í neðri deild breska þingsins samþykktu í dag tillögu ríkisstjórnarinnar að fara fram á frest til 30. júní. 412 þingmenn greiddu atkvæði með tillögunni, 202 voru á móti. Theresa May forsætisráðherra þarf samkvæmt þessu að óska eftir fresti frá leiðtogum aðildarríkja Evrópusambandsins. Ekki búist við að þeir setji sig upp á móti því. Atkvæðagreiðslan í dag kemur í kjölfar þess að þingið hafnaði á mánudag samningi May Brexit. Þó er ekki útilokað að stjórnin beri samningin aftur upp í þinginu í næstu viku. Flugritar úr vél Ethiopian Airlines sem fórst á sunnudaginn eru nú komnir til Frakklands til rannsóknar. Boeing flugvélaframleiðandinn ákvað seint í gær að kyrrsetja allar 737 Max farþegaþotur í heiminum. Ættingjar þeirra sem fórust syrgja ástvini sína þar sem flugvél Ethiopian Airlines hrapaði til jarðar á sunnudaginn var. 157 fórust í flugslysinu. Expect menaregaw neger yellem andand wota kemi metu sewochun kemi awrulun neger
እንደ ሰው የሚመስል ነገር ማለመኖሩ ትልቅ ጫና ነው። Flugritar vélarinnar voru ferjaðir til Frakklands í dag þar sem rannsaka verður hvað olli því að flugvélin hrapaði til jarðar 6 mínútum eftir flugtak. Það getur tekið nokkra daga. Eitt af öðru hafa ríki heims ákveða kyrrsetja Boeing 737 Max farþegaþotur sínar sumum flugfarþegum til mikils léttis. We went ahead and checked online which plane we were flying on because we wanted to make sure it wasn't one of the Max planes and it wasn't. So we are feeling much better about flying. Seint í gær barst svo tilkynning úr herbúðum bandaríska flugvélaframleiðandans Boeing að allar slíkar þotur fyrirtækisins yrðu kyrrsettar á heimsvísu. Þær eru 371 talsins, þar af þrjár hér á landi sem Icelandair hafði reyndar kyrrsett fyrir í vikunni. Norwegian Airlines notaði 18 slíkar þotur en þar á bæ ætla hæstráðendur að krefja Boeing bætur fyrir raskið. Þá hefur virði hlutabréfa í Boeing lækkað 10% síðan flugslysið varð á sunnudag. Matvöruverð á Íslandi verður alltaf hátt á meðan lífskjör eru svona góð. Verðið þó hærra en það þyrfti að vera. Þetta segir Gylfi Magnússon, dósent við viðskiptafræðideild Háskóla Íslands. Framkvæmdastjóri IKEA á Íslandi gagnrýnir verðlag hér á landi. Verðlags eftirlit ASI og Neytendasamtökin heldur líflegan fund í morgun undir yfirskriftinni af hverju verðlag á matvöru á Íslandi svona hátt. Fyrirlesarar voru mestu leyti sammála megin þætti. Það svona samblanda mörgum þáttum. Smæðin auðvitað eitt atriði. Ísland mjög lítill markaður og einangraður þannig að flutningskostnaður hérna hár. Forsendur til almennilegra samkeppni eru takmarkaðar og það raunverulega stóra vandamálið að mínu mati. Segir hann einnig að óstöður gjaldmiðl skapi erfið skilyrði og að innflutningshöft, þá sérstaklega sem settir á landbúnaðar afurðir, ekki verð og dragi úr samkeppni. Gylfi Magnússon, dósent við Háskóla Íslands, benti í erindi sín á það að það 66% dýrara að reka heimil á Íslandi en í Evrópusambandinu og að Ísland komi illa út í samanburði við dýrustu löndin. Þá geti flutningskostnaður ekki alltaf skýrt það að verð sé hærra hér en annars staðar. Oft nú talað flutningskostnaður sem skýringu og allavega hluta af því af hverju vöruverð hátt hérna. En svo kemur í ljós að fiskverð hærra hérna heldur en til dæmis í löndum eins og Ungverjalandi og Tékklandi sem eiga ekki eins og landað sjó. Hann segir mikilvægt að auka samkeppni og telur nýja reglugerð Evrópusambandsins sem bannar netverslunum að verðleggja vörur mishátt eftir löndum verða mikla búbót fyrir neytendur. Fyrirlestur Þórarins Ævarssonar, framkvæmdastjóra IKEA, vítahring verðhækkana, vakti mikla athygli. Gagnrýnir hann harðlega verðlagningu á íslenskum veitingastöðum. Sama hvað það er allt selt miklu dýrar heldur en að fara að vera. Menn kaupa inn rauðin sko 4000 og selan á 20000 á sumum veitingastöðum. Menn að kaupa hráum eins og lauk og eða sveppi eitthvað og að selja þetta eins og þeir sé að selja nautastykk. Viðskiptavinir HS Orku hafa leitað til neytendasamtakanna og neytendastofu vegna bakreikninga sem þeim hafa borist að undanförnu. Formaður neytendasamtakanna sagði samtal við fréttastofu að HS Orka gangi lengra en heimilt sé með því að rukka 4 ár aftur í tíman. Lög heimili aðeins að krafist sé greiðslu fyrir síðustu 2 ár. Í skriflegu svari frá HS Orku segir að 140 fyrirtæki og heimili hafi aðeins greitt fyrir flutning og dreifingu orkunar mörg ár aftur í tíman en ekki fyrir raforkuna sjálfa. Alls nemi kröfurnar 23 milljónum króna og taki flestir viðskiptavinir vel í að greiða fyrir orkuna sem þeir hafa fengið. Fyrirverandi hermaður í breska hernum verður ákærður fyrir morð á 2 mönnum í Londonderry á Norður Írlandi árið 1972. 13 voru skotnir til bana í mótmælagöngu þennan dag sem síðar hefur verið kallaður hinn blóði í sunnudagar eða Bloody Sunday. Hermaðurinn sem kallaður Hermaður F af ákæruvaldinu á einni yfir höfði sér ákæru fyrir að reyna að drepa 4 aðra mótmælendur þennan dag. Skiptaskoðanir eru ákæruna vegna þessa máls sem enn þann dag í dag hvílir þungt á mörgum norður Írum. I think it's appalling, absolutely appalling that after all these years they bring these charges up. On the soldiers just doing their jobs. It's a very difficult job when you're in a war-like situation. You've got to make split-second decisions under very trying circumstances. And to do this all these years afterwards, that's absolutely disgraceful. That's an absolute disgrace. Today's decision, although 47 years overdue, is the right one. If we are to uphold the rule of law and hold perpetrators accountable for their crimes. However,
We also say that the scope of the new police investigation was not wide enough. Ungmenni yfir 100 löndum ætla að koma saman og mótmæla aðgerðaleysi í loftslagsmálum á morgun. Í marga mánuði hafa ungmenni nú skrópað í skóla á föstudögum en búist er við að loftslagsverkfall morgundagsins verði það stærsta til þessa. Það var hinn 15 ára Greta Thunberg sem byrjaði að skrópa í skólanum til að ná eyrum ráðamanna í Svíþjóð. Hún hefur nú verið tilnefnd af þremur norskum þingmönnum til friðarverðlauna Nobels fyrir baráttu sína í málaflokknum. Í miðbæ Reykjavíkur eru íslensk ungmenni í óða önn að búa sig undir mótmælin á morgun og þar er Ólöf Ragnarsdóttir. Ólöf, hvernig gengur undirbúningurinn? Það gengur bara mjög vel. Þau eru í óða önn hérna að útbúa kröfuskilti fyrir fjórðu mótmælin á morgun og það eru nokkur samtök sem að standa að þessu og það er meðal ungir umhverfisinnar og hann Sigurður er einn af þeim og hann ætlar að segja mér að frá því Sigurður, hverju hefur þetta skilað ykkur hingað til? Herru, þetta hefur bara skilað ýmsu. Við fengum fund með umhverfisráðherra og við áttum að eiga fund með forsætisráðherra en í gær en því honum var reynda frestað þannig að það er mikið að gera hjá henni. Erum búin að óska eftir fundi með fjármálaráðherra og ætlum að reyna að fá fund með samtökum atvinnulífsins og fleirum. Og hvað er þetta ungt fólk sem er að mæta? Þetta er bara fólk á öllum aldri, að krakkar á öllum aldri. Eiginlega mest grunnskólakrakkar. Það eru heilu bekkirnir sem hafa verið að koma og taka þátt og hérna, eru mjög dugleg. En líka framhaldsskólakrakkar og háskólakrakkar. En þetta er í rauninni opið fyrir alla. Fullorðnir mega líka koma. Einmitt það. Og hvað er það nákvæmlega sem þið viljið gera? Sko, við viljum náttúrulega bara sjá meiri aðgerir í loftslagsmálum og metnaðarfyllri og í rauninni finnst okkur fjármagnir sem að feri þennan málflokk ekki nógu mikið. Einmitt það, takk fyrir þetta og þau alltaf drölda frá Hallgrímskirkju klukkan 12 á morgun niður á Austurvöll en við ætlum að leifa um að halda áfram og kveðjum hérna. Kæra þakki fyrir þetta Ólöf og næst ætlum við að huga að veðri. Það verður austankaldi eða stinningskaldi landið austanvert en hægari breytileg átt vestan til. Slydda eða snjókoma með köflum einkum austanlands, bætir heldur í vind og úrkomu við suðurströndina seint á morgun og annað kvöld. En Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar hér rétt á eftir. Næst skulum við sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum í kvöld. Alfreð Finnbogason er klár í slaginn og er í landsliðshópnum sem Erik Hamrén kynnti í dag fyrir nýja undankeppni EM karla í fótbolta. Hamrén viðurkennir að hann sé alltaf stressaður þegar hann fylgist með síðustu leikjum landsliðsmanna með félagsliðum sínum fyrir landsliðsverkefni. Og Liverpool gerði góða ferð til Bæjarlands í Þýskalandi í gær þar sem enska liðið sló Bæjarn München út í meistaradeild Evrópu í fótbolta. En það var helst í þessum fréttatíma að Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir tók tímabundið embætti dómsmálaráðherra í dag. Hún gegnir því samhliða embætti iðnaðar, nýsköpunar og ferðamálaráðherra. Forsætisráðherra segir mikilvægast að leiða þetta mál til lykta til að eyða óvissu. Breska þingi samþykkti í dag að sækja frestun á útgöngu úr Evrópusambandinu til að bresku stjórnarinnar frestun til júníloka var samþykkt nú á 7. tímanum með miklum meirihluta. Það er 66% dýrar að reka heimili á Íslandi en í Evrópusambandinu. Matvöruverð hér verður alltaf hátt á meðan lífskjör eru svona góð, segir dósent í viðskiptafræði. Og nokkra daga getur tekið að rannsaka flugrita úr vél Ethiopian Airlines sem hrapaði á sunnudag allar Boeing 737 Max farþegaþotu.